Mi ke molestia bo un rato asina pa bo bon trabou ku bo ta hasi tur bia, tur dia. Masha danki. Un placer semper. E placer es mi atende bo. Bon, keda ke kariño ku bo tin. Bon, danki ta pero di parti Mangusa abo tambe merece e kariño aki. Masha masha danki. Tur kos bon, hoy pabien, sigui bon trabou. Danki, sigur sigur. Bon, tur kos bon. Den nomber di Dios. Amen amen, ta pero bo merece e kariño aki. Di mangusa. Oh, danki Joaquin. Masha pabien djawe, Danki. tur kos bon. Danki. Mua. Ah, hermano, ke tal? Tur kos ta bon? Awe selebrando dia di labor. Anto p'e motibu ei un kariño di mangusa pa bo trabou ku bo ta hasi. Bon? Bon, tur kos bon. Danki. Mi ke molosea boso dos pareu aki na awor aki. Celebrando Dia di Labor y mi ta kere boso dos merecidamente merece un cariño di Mangusa pa boso trabou cu boso ta haci tur dia aki na Mangusa. Masha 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 pabien y continua cu e bon trabou. Bon, en conexion cu Dia di Labor. Masha pabien di awe. Tur kos bon. Señora, kon bai? Mangusa. Bon. Felicidades. Kon bai ke bida? Celebrando dia di labor, un cariño di Mangusa. Tur kos bon. Pabien djawe, bon. Tur kos bon. Pero. Ah, yo. Bon dia, bon dia. Bon tardi, bon tardi. Kon bai ku tur hende? Bon. Masha pabien djawe i tur kos bon ke dushi trabou. Bon, ta pero. Bon, di parti Mangusa, abo merece un cariño p'e dia grandi di awe, dia di labor. Masha bien di awe. Bon, tur cos bon? Bon? Ok, di parti Mangusa, bo merece e cariño aki. Bon, tur cos bon? Tico! Bon dia, meneer Walkie. Con nos ta? Tur cos ta bon? Hopi bon. Bo ta confiando cu e labor? Si. Esaki ta un cariño pa bo, Tico. Danki. Pa bo amor cu tin pa trabou tur dia. Pabien djawe. Semper haci nos best. Continua cu e bon trabou. Eso hermano. Bon, cuida. Y den motibu ey di parti Mangusa mi tin un cariño pa bo en conexion cu dia di labor. Masha masha pabien di awe. Bon, tur cos bon cuida curpa. Pero, con bay, con bay, con bay? Cos ta bon? Bo ta riba dje aki. Mangusa tin un cariño pa bo. Pa duna bo aprecio pa bo trabou cu bo ta traha. Esaki ta un cariño pa bo, bon trabou cu bo ta haci. Kon kos ta? Bo ta trahando duru awe? Tur dia, bunita, asina mester ta. Claro, trabou tin tur dia. Celebrando dia di labor. Bon ne? Tur dia trempano trabou, bunita. Bon, continua cune. Pa bo bon trabou bo ta haci tur dia cu amor aki na Mangusa. Pabien djawe. Tur kos bon. Pero, sigui hari. Pero, ta kos bon esaki ta. Kon bai? Celebrando dia di labor. Or, masha pabien dia di labor. Tur kos bon. Celebra. Nos ta aprovecha den e ora aki. Kon bai? Celebrando dia di labor. Awe. Danki, pabien. Awe mangusa tin un cariño pa bo. Tur kos bon pa bo. Hopi aprecio bon. Pero tambe di parti Mangusa bo merece un cariño en conexion cu dia di labor. Masha pabien. Tur kos bon. Continua cu e bon trabou. Pero aho. Happy con bo sta. Kos bon en conexion cu dia di labor. Esaki pa bo di parti di Mangusa. Pa bo bon trabou. Pabien di dia di labor. Bon dia, bon dia, bon dia, bon dia, bon dia. Awe dia di labor, ku hopi kariño Mangusa tin esaki pa bo ku hopi amor. Bon? Pabien i tur kos bon. Bon, tur kos bon. Tèbero. Mi tin un mas. Mi tin un mas. Kon bai ku tur hende i selebrando dia di labor. Anto Mangusa tin un kariño pa bo. Muestra di aprecio pa bo bon trabou ku bo ta hasi. Masha pabien pa dia di labor. Bon, tur kos bon. Sabero. Ayo, si, eso. Asina mes, prome di mei, dia di labor, dia di e trahador, di parti Mangusa, tur kos bon pa tur trahador, spesialmente e trahadornan di Mangusa. Nan tur kos bon. Hopi aprecio pa boso y un brasa di parti Mangusa.